ndipo muli ndine Blessings Mpinganjira Changata kumapoyamba naye mitu yake. Ana 91 pa ana 100 aliwonse ndiwo awalembetsa mu gawo loyamba lakalimbira waunzika wa ana mdziko muno. Madera ambiri mchigawo chakumwera ayambanso kulandira mvula, ndipo mulipoti lathu lapadera Jason Malowa akutitengera mboma la Phalombe kumene ophunzira akukumana ndi mavuto pa sukulu ya sekondari yoyendera ya Khongoni. Tendizi ndi zina zambiri tatiye tikhale limodzi. Ana 91 pa ana 100 aliwonse ndiwo awalembetsa mu gawo loyamba lakalimbira waunzika wa ana mdziko muno. Izi ndi malinga ndi bungwe la National Registration Bureau. Amene amayankhulira bungwe la NRB Norman Fulatira ati ana opitirira 1 miliyoni ndiwo anali atawalembetsa mu kaundulayo pofika la Mulungu lapitali mwa maboma a Blantyre, Likoma, Dedza, Chitipa ndi Machinga. Daniel Zimba ali ndi ripoti. Bungwe la National Registration Bureau linayamba kulembetsa ana omwe zaka zawo sizinakwane 16 mu gawo loyamba la kaundula waunzika wa ana pa 26 mwezi watha, ndipo bungweli linayelekeza kufikira ana 1.1 miliyoni mu gawoli. Koma afulatira ati pofika la Mulungu msabata yatha ana 1,060,000 ndiwo anali atawalembetsa mu gawo loyamba lakalemberayo, ndipo bungweli ndilokhutira ndi mmene ntchitoyo yayendera mu gawolo. Zosangalatsa komanso zolimbikitsa kuti ntchitoyi yayenda bwino mu gawo loyamba. Tikhala pansi kuwunikiranso zina ndi zina kuti tione kuti gawo loyamba mpati pamene mwina tikadathanso kuchita bwino, ndipo zotsatira zake zithandizira mu kupita mu gawo lachiwiri. Koma iwo ati m'malo ena olembetsera ana mkaundula waunzika mumabwera ana ochuluka kwambiri moti ogwira ntchito yolembetsa anawo amaoneka ochepa, komabe ana onsewo amalembetsedwa. Mukaundula waunzika wa ana chaka chino bungwe la NRB likufuna litafikira ana pafupifupi 4.6 miliyoni, pamene bungweli lalembetsa kale ana 3.8 miliyoni kuyambira mchaka cha 2015 pamene kalemberayo adaukhazikitsa. Kalemberayo chaka chino ukuyembekezeka kuchitika m'magawo 7 maboma ndi mizinda yonse ya mdziko muno, ndipo bungwe la NRB likuyembekezeka kugwiritsa ntchito ndalama yokwana 17.8 biliyoni kwacha pa ntchitoyi. Madera ambiri mchigawo chakumwera ayamba kulandira mvula, chinthu chimene chaperekanso chiyembekezo kwa alimi. Tende zambiri mulipotere. Kwa masiku apitawa madera ena mchigawo chakumwera akhala akulandira mvula. Alimi ambiri apo mampweya wina malinga ndi kuti kusowekera kwa mvula kunakhuza chigawochi, zimene zidachitisanso kuti mbewu zakumunda ziyambe kuuma kamba kakupitirira kwa kusagwa kwa mvulayi. Mkuloona za nyengo mdziko muno Lucent Tiradira atakuyembekezeka kuti mvulayi ikhala ikupitirira. Zona ito mvula ndimene yafika no muchigawo chakumwera chifukwa masabata awiriwa dera licha losesa mvula ngati IPCZ linangokhazikika ku madera kumpoto kwa dziko lino, koma pano ukutsikira mpaka unafika mchigawo chakumwera mvula ikhala ikukwanira dera lambiri ndithu musabata imeneyi ndithu. So kuyembekezera kuti ang'amba ikhala ikutha madera ochuluka. Koma maboma ena monga ngati Nsanje mvulayi yakhala isakugwabe pamene ng'amba ikupitirirabe. Kuloona za ulimi m'boma la Phalombe a James Banda ati mmene zikuonekera pakadali pano minda ambiri alimi sakolola bwino. Ndikukhulupirira kuti zotsatira zake za ng'amba imeneyi zikuonekerabe chifukwa chonena kuti mbewu zina ndizokuti zinazo zapanga zavulala kwambiri kuonena kuti mvula ikati yabwera momwe yamba kubweramu zina mbewu ndithu zaonongekeratu kuonena kuti zingathekenso kuti zitsimuke. Madera ena monga mchigawo chapakati mvulayi ngakhale imavuta koma yakhala ikugwa bwino m'maboma ambiri, pamenenso mchigawo chakumpoto mvulayi yakhalanso ikugwa bwino, chinthu chimene chipereka chiyembekezo kuti mzigawozi mwina alimi akhoza kukolola bwino. Kusowa kwa mankhwala komanso kusalidwa ndi mavuto awiri akulu amene akukhudza anthu odwala matenda okugwa.
mkulu woyang'anira ntchito za bungwe la International Bureau of Epilepsy ku Africa a Action Amos ndiwo anena izi pa chipatala cha South Lunzu ku Machinjiri m'boma la Blantyre pamwambo ukumbukira tsiku la anthu odwala matenda awa pa dziko lonse. Iwo akufotokoza omwe amakhudza anthu amene ali ndi vuto la kugwa ndi kusoweka kwa mankhwala kapena kusalidwa. Mavuto amenewo sakungokhudza kuno kwathu kokha koma amatha kukhudza ndingonena kuti mu Africa monse anthu amene ali ndi nthenda imene amakhudzidwa ndi mavuto awiri. Ifeyo ngati bungwe lomwe limayang'anira mabungwe ena mu Africa muno tikupereka chithandizo kapena chomwe timati ma grants osiyanasiyana ku mabungwe ang'onoang'ono amene amapezeka mu mayiko okwanira 26 muno mu Africa. Tathokoza. Alusi Anyamwa ndi mmodzi wa amayi amene ali ndi nthendayi. Kufunikira kwa tsiku ngati limeneli ndi tsiku labwino chifukwa timakhala tikudziwisa anzathu amene ali ndi nthenda ngati ya umeneyi ya ulumali amene ena amangosekeredwa m'makomomo samatha kuzindikira kuti kodi nthenda imene angalowere nayo kuti. Ndeti makhala tikuwazindikirisa kunena kuti nthenda imene musango akundika mapatient tenaone ku chipatala akalandire chithandizo chotani chokwanira pa moyo wawo kuti atani athe kupeza bwino. Mayi wa fuko lino a Gertrude Mutharika amusankha kukhala wotsogolera ntchito zoyang'anira ana amasiye mdziko muno pansi pa bungwe la Muslim World League. Bungweli limathandiza ana pafupifupi 6,000 amasiye powalipirira fizi komanso kuwapatsa thandizo ku magawo ena ofunikira. Mwambowu unachitikira mu mzinda wa Lilongwe. Wezi Gausi ali ndi ripoti. Oyankhula pa mwambowu mayi wa fuko lino wati ntchitoyo ndiyothandizira kwambiri dziko la Malawi makamaka potengera kuti ana amasiye ndi gawo lalikulu la chitukuko cha dziko. Kumwambowu kunalinso nduna yoona za chisamaliro cha anthu komanso chisamaliro cha ana ndipo iwo akufotokoza. Mawa uno tilokondwa kwambiri kuti mabungwe ngati a Muslim Association yabwera ndi thandizo kuthandiza ana oposa 6,000 muno Malawi pa nkhani ya maphunziro, chakudya ndi pokhala. Komanso sipokhapo ayi kwakomera First Lady a dziko lino la Malawi kuti akhale champion wa bungwe limeneli poonetsetsa kuti chisamaliro cha ana amasiye chikhalepo ndipo chipite patsogolo. Mukuyankhula kwawo mkulu wa bungwe la Muslim World League a Sheikh Walid Saidi ati bungwe lawo silimathandiza ana amasiye okhaokha komanso limaona ntchito zina zachitukuko pofuna kusamalira mayiko amene ali ovutikitsitsa. Kumwambowu kunabwera anthu osiyanasiyana ochokera madera osiyanasiyananso, anthu achipembedzo cha Chisilamu komanso kunali magule kusangalala kuti ntchito yosamalira ana amasiye ikhale kuyenda bwino mu chaka cha 2026. Ntchito yomanga msewu opita ku bwalo la ndege la Mzuzu ikuyenda bwino pamene pofika pano theka la ntchitoyi yatha. Izi ndi malinga ndi akuluakulu a kampani ya Pamodzi Consulting Limited amene akugwira ntchitoyi. Ntchito yomanga msewu umene ndiotalika mamita 600 idayamba mu Desemba chaka chatha ndipo ikuyembekezereka kutha mwezi wa mawa. Loveness Lega walemba ripoti lomwe akuwerenga ndi Chimwemwe Maseko. Poyankhula ndi Times, mmodzi mwa akuluakulu omwe akuyang'anira ntchito yomanga nsewuyi kuchokera ku kampani ya Pamodzi Consulting Limited, a Christopher Kankwamba anati ngakhale mvula ya mphamvu yakhale kuwasokoneza ntchitoyi ikuyendabe bwino. Kwambiri ndi mvula imene pakatipa yasokoneza kwambiri. Ane ndi masiku angapo okuti sanagwire ntchito chifukwa cha mvula. Andi vuto lina lomwe lavuta kwambiri ndi anthu kusamvetsetsa masainzi. Contractor akatseka msewu kuti anthu asadutse apa, anthu akumadutsabe. Wofalitsa nkhani ku konsolo ya Mzuzu a McDonald Gondwe anati pakadali pano ndi okhutitsidwa ndi ntchito yomwe ikugwirika pamalowa. A Gondwe anati ali ndi chikhulupiriro kuti omwe akugwira ntchitoyi amaliza mu nthawi yake ya miyezi 4 yomwe anagwirizana. Akugwira ntchito molingana ndi zimene ife ngati konsolo tikufuna komanso molingana naso ndi mmene nsewu kwena kuti uzikhalira. Zimene zithandizanso kwambiri kuti nsewu ukhale olimba komanso mwina
anthu aone kusintha amagwiritsa ntchito msewu umenewo. Mmodzi mwa omwe amagwiritsa ntchito msewu a Jeremy Nteya anapempha kontraktora amene akugwira ntchitoyi kuti ayesetse kumaliza ntchito imwe changu, ponena kuti msewu ndofunikira poti umalumikiza madera achiputula, Chasefu, Zolozolo, Chiwanja komanso Chiwavi ndi ena otero. Unalokumbidwa kwambiri koma papa ayi atithandizako ndithu koma zikakhala kuti zonse athana nazo ndi zabwinobwino. Zina mwa ntchito zomwe zikugwiridwa pamalowa ndi monga kuyika concrete komanso kukonza njira zodutsa m'madzi. Msewu yomwe ndi wotalika mamitala 600 akumanga ndi a Jax Engineering Limited ndipo ndi wa ndalama zokwana 1.3 billion kwacha. Unduna wa za chilengedwe ndi kusintha kwa nyengo wapempha anthu omwe akukhala m'malo omwe anakhudzidwa ndi kusefukira kwa madzi kuti achokeko. Wachiwiri kwa nduna ku undunawo Achipiriro Mpenganjira wanena izi mu mzinda wa Lilongwe pamene amakumana ndi nthumwi zosiyanasiyana pambali pa mkumano okhudza za chilengedwe. Brenda Kayo ali ndi zambiri mu ripoti ili. Ampenganjira ati nkhani ya kusefukira kwa madzi m'dziko muno ndi nkhani yayikulu kotero kuti ndi bwino kuti anthu azizithandiza okha asanakumane ndi mavutowa. Iwo ati ngakhale kuti boma limatenga gawo lothandiza anthu omwe akhudzidwa ndi kusefukira kwa madzi, koma ndikoyenera kuti anthu aziyamba kupewa okha ku ngozi zogwa mwadzidzidzi. Ndi chikhulupiriro kuti anthu ayamba kuzindikira kunena kuti tikuyenera kusintha, ndipo ifenso ndithu tiyonjezera giya kwatsimikizira za kuopsa kwake kokhala malo osayenerera. Pakafunikira kuti tapemphe anzathu ama district council omwe anzathu apolisi ndi magawo ena achitetezo amene otapempha kuti atithandizire chifukwa zitakuoneka ngati nkhanza, koma nkhanza zake zikhala zothandiza ife tomwe zosunga miyoyo yathu, zoteteza katundu wathu. Ndipo mlembi ku bungwe la World Meteorological Organization Akarista Sauro ati dziko la Malawi likuchita bwino popereka uthenga kwa nzika zake za momwe angapewere ku ngozi zogwa mwadzidzidzi. Posachedwa apa anthu pafupifupi 30,000 anakhudzidwa ndi kusefukira kwa madzi m'boma la Nkhotakota ndipo anthu asanu sakupezekabe kudwangwa pakadali pano. Kumbukirani kuti mukuonera nkhani kuchokera kuno ku Times Television. Tibweranso ndi zambiri tikaonera izi. Some kids are just a step ahead. The winning difference? A spoonful of Blue Band. The only one with the right levels of omega-3 and 6. Blue Band, a spoonful of difference. Declining tobacco sales have steered Malawi on an unexpected journey to find a new crop. The journey began when Old Mutual recognized an incredible opportunity of shared value and responsible investment. This is the story of Old Mutual, Malawi, and the Gala Max Macadamia Nut Farm. Chuma chilimuntaka. That's what we say here in Malawi. And it's true. In Malawi, you can grow almost anything. Of course, the perfect crop is about more than what you can grow. It's also about how Malawi can benefit. We chose the macadamia crop for many reasons. It's a strong export option with an established international market. It's labor intensive, so fulfills the need for employment. And macadamia crops are rich in potential offshoot opportunities, like our bee and honey project, where the care of our bees is outsourced, creating a rare income-earning opportunity for local women. Macadamia nuts need commitment, time, and money, so we're fortunate in that Old Mutual is with us for the long term. The scale of Galamac Farm offers Old Mutual a sustainable agricultural investment opportunity, amplified by the use of advanced agri-technology and a progressive management team, and resulting in an investment that delivers real inflation-beating returns, diversification, and a natural hedge to volatility.
Completely confident in this long-term investment, Old Mutual has a majority 54% equity stake in Garlamac Farm, which we believe fits our AfriFund returns profile of inflation plus 10%. The Old Mutual Ulimi Fund, diversified agri and agro-processing, export-oriented investments that deliver good returns for investors whilst unlocking maximum long-term value to the economy. We call this creating mutual futures. Your money invested for the good of all. kupitirira ndi nkhani zathu. nzika ina ya dziko lino imene imakhala ku America, Mark Zakulunda, yapereka nyumba imene yamangira mayi aka Gertrude Samuel boma la Nchewu. A Gertrude anatchuka masamba amchezo pamene kale ankachita khalidwe loyendayenda komanso anabwerera ku sukulu atalandira thandizo kuchokera kwa Malawi osiyanasiyana. Gift Sitima ali ndi ripoti lomwe wawerenga ndi Daniel Zimba. Kunali chikondwerero mmodzi mwa akanyoza kwa mfumu yayikulu Ganya mboma la Nchewu pomwe mayi Finance Paspalowa amalandira nyumbayi. Ndili ndi chimwemwe kwaopsa kwambiri ndi zomwe zachitika ku nyumba kwanga kuno, ndipo ndi mdalitso ukulu amene apanga zimenezozo Mulungu adzadalitsa komwe adziyenda komwe adzikhala. Fasi ndi matsori ningona nyumba monga imene ililimu pano pandine munthu obwati ndidziti ndine bwana feja kuti nditi ndi nyumba. Azakulanda ati iwo sanatengere zokambakamba za anthu koma anaona kufunika kuthandiza vuto lomwe linalipo. Natuma timu ya anthu anapita kumudzi kwawo komwe tinakasimiza kuti anthu andosowa kwambiri, ndipo zomwe naona omeko zinandipesa chisono kwambiri. Naona kuti pambali ponthandiza mtsikanayi ndi business komanso malo okhala ngamatidalitsa pacholinga, ndi naona kuti madalitso samene okhala yoweka komanso azipita kwa anthu onse amene akusowa. Gertrude yemwe ndi wa zaka 22 wayamikira anthu onse omwe akhala akutengapo gawo pomuthandiza njira zosiyanasiyana. Ineyo pano pasi Gertrude amene yankapita kuti Lilongwe kapanga uhuli ayi. Ine pano ndi Gertrude mwana amene ali ndi ana ake pamodzi komanso mwana amene ali pa sukulu. Nde unoyo Gertrude amene ankachoka pa khoma yake kuthawa ndi kupita ku balo kapanga uhuli sali pano ayi. Pankani sizinachitika azichoambilire pa zimene zachitika kwathu kuno ndikuyenda kunthokoza Nyamata Face the World. Komanso phatikiza nkomake ngamene ndikuyenda kwathokoza kwambiri kuti kumene aliko Mulungu azadalitsa. Bambo Blessings William omwe anayankhula m'malo mwa mfumu ati nyumbayi yabweretsa chimwemwe osati ku banja likokhako koma mmudzi wonse. Kupatula nyumbayi mayiwa alandiranso thandizo la chakudya ndi matilesi. Likhumbo la ophunzira aliyense kuphunzira malo okhala bwino, koma zikuoneka kuti sukulu zina mdziko muno zasanduka malo amene ophunzira akuphunzirako kozolowera mavuto. Mulipoti lathu lapadera Jason Malowa akutitengera mboma la Phalombe kumene ophunzira akukumana ndi mavuto pa sukulu ya sekondari yoyendera ya Khongoloni. Khongoloni CDSS ndi sukulu yomwe ili pa mtunda wa makilomita pafupifupi 80 kuchokera ku Migowe mboma la Phalombe. Pa sukuluyi ndi pomwe makolo a Rebecca Misomali wa zaka 15 adaona kuti mwana wawo akhoza kuchita bwino pa maphunziro mosavuta. Koma Rebecca pamodzi ndi anzake oposa 200 akuvutika kupeza madzi kamba kuti madzi omwe alipo ndi owawa mchere komanso amakawapeza pa mtunda wautali. Izi malingana ndi Rebecca zikumakhala zovuta kuti ophunzirawo apeze madzi osambira, madzi ophikira komanso madzi ochapira. Mchitidwe uwu akuti ukumakhala ovuta kuwulongosola madzulo kapena usiku. Nthawi yomwe madzi tasowa timapita panja kukafuna madzi, imene zimapangisa kuti zikumana koni zophinya zina monga anthu ena ali ndi chipongwe mwina chakugwirira. Yalakonda monga ngati abungwe akanatengapo gawo kuti mwina alipaseko madzi powandikira pafupi abwinosi. Sukuluyi ili ndi ophunzira 404 ndipo ili kumpoto kwa boma la Phalombe komwe a Feston Chauma ndi phungu wa derali. Ophunzira pa sukuluyi sakuvutika ndi vuto lakusowa kwa madzi lokha ayi,
komanso kuti pa sukuluyi pali vuto la malo owerengerapo. Monga mmene akufotokozera Shadrack Kadzumu wa zaka 19 ndipo ali mu form 4, chipinda chowerengeramo ndi chaching'ono ndipo ophunzira saloledwa kukhalamo. Library ndi kumene timapezako mabuku kuti ife tiziwerenga komanso ndi kumapanga ma studies ina ndino nga library ngati yasoka pa school athu ino zimakhala zokuta kwambiri kuti ana azichita bwino. Kupatula apo, mchipinda chowerengeramochi muli chiswe chimene chimaononga mabuku mu masherefu. Mu chipindamo mulibenso magetsi. Komatu chokhumudwitsa nchakuti adindo adafunsa bungwe lopereka magetsi kuti libweretse magetsi pa sukuluyi mchaka cha 2018, koma mpaka lero sizinathekebe. Zaka 6 zatha tsopano. Adindo chifunsireni magetsi, ndipo izi zili chomwechi ngakhale kuti magetsi ali pa mtunda wochepera 15 km kuchokera pamalo pomwe pali sukuluyi. Amfumu ankhwanyi a mderali ananena kuti akadakonda boma likanalowererapo pa mavuto omwe sukuluyi ikukumana nawo. Sukulu imeneyi tili ndi asikana amene amagonera konkuno, koma vuto la likulu limene tili nalo kuno ndi la madzi. Madzi amene akupezeka pa sukulu imeneyi ndi anchere, kuona zoti munthu sangathe kugwiritsa ntchito bwinobwino. Ndiye asikana amavutika chifukwa tili ndi safe boarding imene silola asikana kuti azituluka. Pakadali pano adindo apempha boma kudzera kwa phungu wawo achauma kuti aganizire zokonza mavuto omwe ali pa sukuluyi. Mmodzi mwa adindo azamaphunziro mderali a Felix Ngalande ati boma lifulumize kuchita izi. Nde panopa ana athu ambiri a asikana akukumana ndi mavuto akuluakulu. Pempho la ine ngati mmodzi woyang'anira sukulu za kuno ku Khongolani zone ndimafunisisa kunena kuti anawa atamagonera panopa koma boma sotengapo gawo lalikulu kuyika magesi komanso madzi amene ali ngati moyo wa ana amene wa. Sukuluyi ili ndi malo ophikirapo omwe ali ndi makina ophikira koma akuonongeka kamba kuti sanalumikizidwe ku magetsi pa sukuluyi. Komiti ya pa sukuluyi nayo ili ndi nkhawa pa zamene zinthu zilili pa sukuluyi. Wapampando wa komiti a Addison Nyalugwe wati boma likuyenera kutenga gawo lalikulu mwa msanga pa nkhaniyi. Tiliso ndi mavuto ngati magesi tilibe, komanso mahostel amene anamangidwa kuti asikana azikhalamo alibe magesi, komanso kitchen imene inapangidwa kuti ana atha kumaphikidwa chakudya ndiyosatha. Aliso pasukulu pano chigayo chimene sichinafike pa mlingoti chitha kumagwira ntchito. Pakadali pano wachiwiri kwa mphunzitsi wamkulu pa sukuluyi Achikondi Taibu Chimbiri akukhulupirira kuti boma likonza mavuto wa mwansanga. Mwachitsanzo, library yomwe tili nayo pa sukulu pano silola mwana kuti akawerengere mkatimo, zomwe zikupangitsa kuti nthawi yambiri ana aja amakhala kuti akungosewera mwamukalo wa mu library ndi kumakapanga zosiyanasiyana nkhani mabuku. Komanso nkhani ine amagetsi ku hostel kwathu ikuwakhudza ana amenewa chifukwa chonena kuti ma studies yawo sakuyenda bwino. Achauma omwe ndi phungu wa derali ati alumikizana ndi unduna wa zamaphunziro kuti aone tsogolo la nkhaniyi. Tionesesa kuti molumikizana ndi unduna wa zamaphunziro kuti mavuto ali kumene kucha atithandize kuti ana kumene kuja kusukulu kuja aziphunzira moveka bwino lomwe, komanso zonse zofunikira pa sukulu pamene paja tionesesa kuti zikhalepo kuti sukulu ija ikusowekera zambirimbiri. Izi zikudza pamene dziko lino likulunjika ku masomphenya ake a Malawi 2063 omwe mwazina amalimbikitsa maphunziro abwino kuti boma likhale ndi ogwira ntchito aukadaulo. Ndipo malamulo a dziko lino pa ndime 25 subsection 1 amanenetsa kuti aliyense ali ndi ufulu wopeza maphunziro apamwamba. Choncho ophunzira pa sukulu ya Kholongoni Community Day Secondary School akuyenera kupeza maphunzirowa kamba kuti malamulowa amati aliyense akuyenera kulandira chithandizo chofanana. Mamembala akachisi wa Revival International Assembly mu mpingo wa Assemblies of God ku Blantyre awalimbikitsa kukhala odalirana pofuna kuti achite bwino ndi kuthandizira pa chitukuko cha mpingo komanso dziko.
mbusa wakachisiyu Bishop Paul Kamwana wapereka chilimbikitsochi pamene amakhazikitsa moto wa uthenga umene kachisiyu agwiritse ntchito chaka chino. Daniel Zimba akufotokoza. Pamwambo wokhazikitsa mutu wa chaka cha 2026 wakachisi wa Revival International Assembly ku Blantyre, abusa a Chris Suya ndiwo anayitanidwa kudzalalikira, ndipo muulaliki wawo atsindika zakufunika kwakuti mamembala a mpingo adzikhala odzipereka pothandizira chitukuko cha mpingo komanso dziko. Ndipo kumbali yawo Bishop Paul Kamwana ati mpingo utha kuthandizira bwino pa chitukuko cha dziko ngati mamembala ake ali ogwirizana, okondana komanso odzipereka pothandizana ndi kuthandizira ntchito za chitukuko mu mpingo ndi m'madera mwawo. Mpingo umene uli mumodzi umapambana. Mawu a Mulungu akutiwuza mu buku la Miyambo chapter number 3 verse number 3 kunena kuti chikondi komanso kukhulupirika zimenezi zikakhala pa mtima pathu timalandira chisomo chochokera kwa Mulungu komanso kwa anthu. Tikulimbikitsa kwambiri kuti mpingo uno tikhale mu chikondi, komanso tilimbikitse mipingo ina yonse imene ili ku Malawi komanso kunja kwa Malawi kuti tikhale mchikondi. Apa abusa Kamwana alengeza kuti kachisi wawo ukufunikira ndalama za nkhaninkhani kuti umalizitse ntchito za chitukuko chake, monga kumanga zimbudzi za makono ndi kumanga mpanda kuzungulira malo akachisiyu ku Machinjiri area 10 mu mzinda wa Blantyre. Akristaulo ndiwo anali mlendo olemekezeka pamwambowo. Ndikulimbikitsa makamaka akhristu akumalawi tione azibusa ambiri aku Nigeria muone kuti zinthu zolimira kwapsha ali ndi ma private jet ali ndi chani sonse kuti zimenezi zimachoka kwa Khristu ndiye kudalitsa wamenaje kukutanthauza kuti Mulungu amambo apatsa ife chuma kenako ife in consolidation tikaziphatikiza zimenezi aja akhale olemera sizowawasoyeza bwino kwambiri. Kachisi wa Revival International Assembly mu mpingo wa Assemblies of God chaka chino utumikira pamutu onena kuti kukonderedwa kwa paderadera kuchokera pa ndime yachitatu mzere wachinayi m'buku la Miyambo m'Baibulo. Ntchito yanga muyidalitse pamene ndikulimbikira. Nkhani zathu ndi zomwezi koma tisadasiyane na Yesu mitu yake. Ana 91 pa ana 100 aliwonse ndiwo awalembetsa mu gawo loyamba lakalimbira waunzika wa ana mdziko muno. Madera ambiri mchigawo chakumwera ayambanso kulandira mvula. Ndipo mulipoti lathu lapadera Jason Malowa akutitengera mboma la Phalombe kumene ophunzira akukumana ndi mavuto pa sukulu ya sekondari yoyendera ya Khongoloni. Mutha kupeza nkhanizi ndi zina zambiri pa www.times.mw, pa Facebook pa tsamba la Times 360 Malawi, X @Times360 Malawi, komanso star 1895# ndi kuchita subscribe ku 1895. Mnali ndili Blessings Mpinganjira Changata, madzulo abwino.